Новыя ўзоры рэтра-тэхнікі папоўнілі унікальны музей мапедаў у Віцебску. У прыватнай калекцыі Владимира Гордеева больш за 60 мадэляў савецкіх і замежных. Частку экспанатаў дораць наведвальнікі, але самыя рэдкія энтузіяст набывае сам. Каб зрабіць экспазіцыю яшчэ больш цікавай, віцяблянін аб'яднаў выставу мапедаў з калекцыяй савецкіх артефактаў. Старыя цацкі, школьныя прылады, радыёапаратура. Пра тое, як незвычайная хобі стала справай жыцця калекцыянера у наступным матэрыяле. У мяне такое было, і я ніколі такога не бачыў. Дзве самыя папулярныя фразы, якія кажуць наведвальнікі гэтага музея. Аркан, птаха, пегас. Тут можна ўбачыць мапеды на любы густ. Ад самых папулярных савецкіх экземпляраў да рэдкіх замежных. Из последнего очень интересный мопед приехал из Москвы. Это Moto Ridge, который сделали на Мосфильме в 70-е годы. На ней возили кинооператоры при съемках фильмов. Есть два мопеда, которые существуют в единственном экземпляре. Это прототип Ковровского завода, который стоял в заводском музее, который готовили к выпуску, но не стали выпускать. И еще более интересная история. Это в Курске в перестройку хотели выпускать мопед на чехословацкой, тогда уже на словацкой ходовой. Вот. Его подготовили к выпуску, тоже сделали один прототип. Вот. Я его случайно купил в Бресте и только через 6 лет узнал его историю. Сваю калекцыю малакубатурнай рэтра-тэхнікі Владимир Гордеев збірае каля 20 гадоў. Захапляецца ёй з пачатку стагоддзя. Набываў не толькі мапеды, яшчэ фатаграфіі, шлемы і маторы. Пазней прыйшла ідэя стварыць уласны музей. Пасля шматлікіх пераездаў адзіная ў Беларусі падобная экспазіцыя атрымала пастаянную прапіску на тэрыторыі Віцебскага завода. Сёння жадаючых наведаць музей многа. Люди стали в выходной день всей семьей, и с детьми, и с бабушками, там, с дедушками приезжать в другой город, чтобы его посмотреть. Вот. И среди таких семей очень часто бывают отцы семейства, у которых в детстве там был мопед. Начали спрашивать гостей, откуда они, и начали вести интерактивную карту. Значит, сейчас на этой карте 370 точек. Вот. Охвачены все континенты, кроме Антарктиды, то есть из Европы, Прибалтика практически, Европа. Ну, причем приезжают интересные люди, там, допустим, приезжал мотоциклист, фермер из Испании. У экспазіцыі больш за 60 мапедаў. Палову з іх калекцыянер атрымаў удар. Сам набывае толькі рэдкія мадэлі. Пры гэтым прынцыпова не займаецца рэстаўрацыяй. Размаўляць пра сваё хобі можа гадзінамі. Тыя, хто пабываў на яго экскурсіі, запэўніваюць, што за 1 гадзіну Владимир раскажа пра мапеды больш, чым вы даведаецеся за ўсё жыццё. Человек точно знает, что говорит. Он четко знает больше, чем вы себе можете представить обо всем об этом, и чем я, наверное, могу. Вот. И он всегда рассказывает очень интересно, и это просто, как сказать, неиссякаемый источник знаний, что касательно именно вот этой сферы. Такого я больше нигде не встречал ни на просторах интернета в рамках нашей страны. Тут концентрация немыслимая. В этот музей мы пришли вместе с мужем, и его было, конечно, не оторвать от всей этой техники. И особенно интересно то, что некоторые модели, они же выпускаются до сих пор. Вот тут стоит мотоцикл «Минск», и сейчас есть новые модели, и интересно посмотреть, как изменилось, то есть дизайн, форма, какие детали там были, какие остались. Вот. А еще здесь очень много техники, которая уже не выпускается, ее, в принципе, нигде не увидишь, только в каких-то очень старых фильмах, либо вот вживую посмотреть здесь можно. Тыя, каму для падарожжа ў мінулае мапедаў мала, могуць атрымаць асалоду ад выставы артэфактаў часоў перабудовы. Старыя цацкі, школьныя прылады і радыёапаратура дапамогуць акунуцца ў атмасферу савецкага дзяцінства. Колькасць экспанатаў пастаянна расце. Папоўніць калекцыю можа любы жадаючы. Артур Смалякоў, Яўген Тарбенка. Навіны Віцебск.